Ҫулӗсене кура мар хастар та пултаруллӑ. Сакӑр теҫеткерен иртнӗ пулин те Шупашкарта пурӑнакан Луиза Юшкова килте ларма юратмасть. Тӗнче тӑрӑх ҫул ҫӳреве тухса ҫӳрет, автомашинӑпа чупать. Вӑрӑм ӗмӗр вӑрттӑнлӑхне вара тӗрлӗ хусканусенче курать. Тӑххӑрмӗш теҫеткене каҫнӑ пулин те Луиза Юшковӑна кинемей тесе калама чӗлхе ҫаврӑнаймасть. Вӑр-варлӑхӗпе хастарлӑхӗпе тепӗр ҫамрӑкран та ирттерет вӑл. Эрнере икӗ хутчен ӑна Шупашкарти социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен комплекслӑ центрта курма пулать. Луиза Юшкова пек хастарсем кунта чылайӑн. Ҫапла тӗрлӗ хусканусем туса ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетеҫҫӗ, ташӑ вӑрттӑнлӑхӗсене туптаса кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеҫҫӗ. Эпир пӗр-пӗрне мӗн те пулин пулас пулсассӑн яланах пулӑшатпӑр. Тӗрӗс мар мӗн тусассӑн замечани паратпӑр, ҫиленместпӗр. Хусканусем тума ҫеҫ мар, тӗрлӗ капӑрлӑхсем ӑсталама та хастар Луиза Юшкова. Ку шӑрҫана килтен туса килнӗ вӑл. Вӗсемпе уявсенче те, кулленхи кунра та усӑ курма юратнине пӗлтерет. Любовь Иванова та сакӑр теҫеткерен иртнӗ. Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗскер ҫиччӗмӗш ҫул эрнере темиҫе хутчен комплекслӑ центра ҫӳрет. Кунта питӗ килӗшет пире. Кунта эпир ӗҫлетпӗр, общаться тӑватпӑр, тӗрлӗрен хитре япаласем тӑватпӑр, тӗрлӗ лечебный курӑксенчен чай, чай ӗҫетпӗр. Юлташсем те тупӑнчӗҫ пирӗн кунта общаться тӑватпӑр эпир. Мӗнле ыйтусем сӳтсе яватпӑр-ха? Пахча ҫимӗҫ ҫинчен калаҫатпӑр халь, мӗнле камӑн мӗнле рассада, садра мӗн пуҫларӑр, мӗн ӗҫлетӗр. Тунсӑхлама чӑннипех те никамӑн та вӑхӑт ҫук. Пӗрисем ал ӗҫӗ тӑваҫҫӗ пулсан, теприсем юрлама пуҫтарӑнаҫҫӗ кунта. Я помню, уверенно солнце садилось. Луиза Юшкова вара пуринчен ытла Скандинави уттине кӑмӑллать. Хӗлле-и, ҫулла-и, ҫанталӑка пӑхмасть вӑл. Алла ятарлӑ патаксем тытса тӑвалла пулсан та малалла талпӑнать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.